la main du Seigneur me prend. Ayez mon nid dans l'esprit du Seigneur, et bien bas au miton d'une vallée, j'étais couverte d'eau. Et une ville est passée tout autour, et j'en viens fièrement dans cette grande vallée, et était sec comme un cité. Et il me dit, fille l'homme, c'est-il possible que ces eaux-ci lui ravigotent? Et je répondis en disant, j'ai atteint au Seigneur. Et il me dit, qu'on fait, prêche à ces eaux-là et dis-lui, oh, eaux-ci, écoutez la parole du Seigneur, nef-chain, chien que le Seigneur dit à ces eaux, ef-chain, je m'en vais souffler l'esprit en vous, à seule fin qu'on vivait. Et je m'en vais vos rabides musques, et vos enfubés de chais, et vos couvris de paix, et souffler l'esprit en vous, et où vivrez, et puis où c'est des bains que mais, si le Seigneur. Je prêchais donc, comme il m'avait commandé, et comme je prêchais, il y a un potofia, et un grinchi, et nevlans autres qui lui rejoignaient, chacun à son parchouni. Et je regardais, et nevlans les musques, et nevlans la chair qu'ils ont fubé, et nevlans la paix qui les couvrait, mais ils n'avaient ni d'esprit, ni de souffle. Et il me dit, prêche au vent, prêche à l'esprit, prêche au souffle, fit l'homme, et dit, le Seigneur a commandé, vins des quatre vents, ô esprit, ô souffle, et souffle sur ces morts, à sa fin qu'ils vivent. Je prêchis donc comme il m'avait commandé, et l'esprit souffle en ya, et il fut ravigoté, et il se mordit, rongé comme une grande armée. Et puis il me dit, fille de l'homme, ces eaux sont tous les enfants d'Israël. Et ils disent, nos eaux sont ski, notre espèce est hors, et je sommes abat nous. Prêche donc et dis-lui, nef-chain la parole du bon Dieu. Je rouvre vos tombes, ô mon peuple, et je vous mène d'être dans vos tombes. Et je vous conduirai dans le pays d'Israël.